Olá, nha CV, boa tarde. Mais um vez me para ali. Também falar sobre assunto de a, a taxista uh, é que não estou a imagem uh, te agredi aquele uh, jovem francês, né? Um adolescente de 16 anos, francês, depois ele empurra a sua mãe, a sua mãe acaba por cair. Assim, não tenho que espiar tudo, por isso que tem existir câmaras na rua, câmaras de vigilância na rua, onde é que autoridades competentes te conseguir resgatar a imagem do acontecimento até que taxista e passageiro cheat tax, qual é o conflito do início cheat tax, quando é cheat tax. Ok, primeiro que tudo me te falar porque uh, vou te imaginar quando um condutor com monovolante, volante cara lá na frente, é agredido por um passageiro. Agredido, dá-te soco na boca, mas o condutor está lá com monovolante. Bota imaginar tanto de vida que aquele passageiro põe em risco. Primeiro, ele põe vida deste tudo lá dentro da viatura em risco. Ele põe vida de pessoas, peão, outras viaturas que te circular na rua, naquele mesmo recinto, ele pôs em risco, ele pôs tanto vida em risco. Por causa do quê? Um preço que te exagerou, claro, ele é exagerado, né? Nunca também é simplesmente defender porque não tem que perante a lei. Eu tenho que defender, mas perante a lei. É exagerado, eu sabia que um dia estava a dar consequência nesse partido de taxista de pôr esse preço tão exagerado, só modo é um ilha turístico, mas culpa que na taxista em si, culpa que na taxista, está no governo, está na Câmara Municipal e na falta de maneira como pode dizer, de fazer uma fiscalização, de fazer uma inspeção para espiar se cada táxi tem uma tarifa, que preço. Nós vamos dizer, nós é um nós é moda uma estrada sem sinal. Aconteceu um acidente, lá, agora não corre vai para o sinal. Desde que ele aconteceu aquilo, já toda gente tem tarifa na mão. Tarifa de feito de azar. Associação Taxista que apareceu na Câmara Municipal, ou seja, qual é, qual é requisito que te faltar, que é para cada viatura tem estipulado tarifa lá colado na viatura ou lá por normal assim, né? Mas, porque ele parte mais atual. Esse jovem, esse cidadão francês, ele que ser família, mas tem punição grande, porque expor vidas em risco. Mas nem com o condutor. Tita, você te imaginar se aquele condutor está dando na cabeça, vai descontar aquele soco lá com a mão no volante. Você te imaginar, pode ser uma viatura ou um peão para frente daquele viatura. Era um choque enorme, era um choque, está a causar morte tudo enquanto lá. Então, quem causa tudo aquilo, aquela agressão, tem que ser bem punido. Aquele cidadão tem que ser bem punido mesmo, porque esse taxista ele vai pagar multa por exagerar preço, por sair de tabela de preço. Porque aquele, este taxista está nesse abuso de sim, é de facto, é de facto. Mas, a nível daquela agressão, quem que te vai pagar por aquela agressão é aquele cidadão francês. Porque, bom, contra o cheat tax, a gente não estuda humano. Justiça tem que esperar que parte do humanismo também, enquadrou, tudo vai enquadrar. No humanismo também, ou seja, que não ponha brecha e flexibilidade dentro da justiça. O que acontecer quando este táxi, gajo, taxista irritou, a mesmo levou um soco na boca, te conduzir. Quem me sabe mesmo de táxi não tinha aquele gajo. Que ele levou uma soco no rosto, que ele estava rude à igreja. Não sei se claro ali, Não importa se ele é preto, se ele é branco ou coisa que ele é. Taxista chique, se é fogo de acontecimento. Se é nervo na flor da pele. Ele bem, ele logo agrade que ele vai então tá dele. Então mãe vai, porque é que a mulher imagem, mãe vai, ele pincha a mãe. Então sei que tá chama a polícia, chama a polícia. Não estou de maneira que com utilidade, boca pode suspender aquele taxista sem profissão, sem cargo. É normal castigá-lo com multa, castigá-lo por algum tempo, para quem exercer cargo por algum tempo, exigir algumas coisas, porque tem que ser punido. Claro que tem que ser punido. Porque nunca te dizer que aquele taxista é inocente, mas se não espiar para a lei onde é que a agressão vem, quem que pôs vida humana em risco? Quem é que foi taxista? Ele dá ser preço. Se ser preço, se aquele preço está fora de tarifa, as concha tarifa que os clientes, o que é que está a fazer? Txil viatura, no ka ta paga-s pres. Quando taxista txil viatura, no ka ta paga-s pres. No ta txoma polícia, pa no ke no konxe tarifa. Tá bom, ma bo ta agredi dentro carro um condutor que volante na mão. Epá, é grave, el, esse cidadão francês mas ter ser punido, e esse taxista mas ter punição leve, multa por ter exagerado na preço.